Яхь бохуш долу дош вай. Бехк ма билла. Хьайн фамилия, имя, год рождения ала цкъа хьалха. Мичара ву? Со Хачукаев Ӏела ву, Гихтар Хьамзи Ӏабдалли кӀант. 1950-чу шарахь дуьнен чу ваьлла а ву, тайпана варандо а ву. Вайн нохчийн къоман юкъахь яхь бохуш долу дош цхьа тамашийна къорга маьӀна долуш, ша тайпанал йолуш лелаш ду. Хьо цуьнан маьӀна даккха ваьлча а, хьесапе делча а, шина-кхаа дешца хьан делла а лур дац цуьнан маьӀна. Вайн дайшкахь дуьйна алар ду лелаш: яхь йоцу кӀант дуьнен чу ма волийла, дуьнен чу ваьлча, агнар ма вуссийла. Оцу аларо гойту мел онда ладаме дош ду, мел онда маьӀна долуш шуьйра кхетам бу, мел мехала кхетам бу вайн къоман юкъахь лелаш долу яхь боху дош. Яхь хьо дӀадийца ваьлча, цуьнан маьӀна хьаделла ваьлча, муьлххачу а кхечу къоман маттахь дуккха а дешнаш гулдан дезаш хуьлу. Масала, нохчийн маттахь а алалур дац шина-кхаа дешца яхь боху маьӀна хьадоьллуш хӀун ду аьлча. Вайна евзаш йолу син мехаллаш, доьналла, майралла, комаьршалла, ийман, нохчалла, къонахчалла, иштта дерриш цхьаьна хьоьца дацахь, хьо яхь йолуш ву ала йиш яц. Оцу яхьо цхьаьна вай Дала кхуллуш адама ворхӀ тайпа латтах кхоьллина боху, оцу тайпана и дерриг а ас цӀераш яхьна син мехаллашца цхьаьна кхиъна кхоьллина дош ду и яхь. Цуьнан ораме хьо тӀекхиа ваьлча, суна хазар, орам мелла а герга хеташ хуьлу, карадо эхь. Юьхь, яхь. ТӀаккха и кхоъ дош а хьан хетарехь, цхьана орам тӀера хьадаьлла тарло уьш, уьш дешан говзанчашна дика хуур ду. Ткъа яхь дӀа ца луш, хийла шена боккха эшам бина, могушаллах ваьлла, бахамах ваьлла, са дӀаделла меттигаш бу дахарехь. Масала, цхьа масал далор ду ас сайна хезна долу. Вай нохчийн къам Сибрех дахийтича, тӀам тӀехь дуккха а вай кӀентий хилла, ледара тӀом беш а ца хилла, вайна ма-хаъара и вайна тӀекхоьллина долу харц вай мостагӀий ду аьлла халкъ. Иза нийса доцийла, йоккха харцо юйла гойтуш, турпала тӀом беш кӀентий хилла. Оцу тӀам тӀехь оьшуш боллушехь, тӀам тӀера юкъара а бохуш, цӀа бохкуьйтуш хилла уьш, царах ца тешам гойтуш санна хилла кхин Ӏедало, цу хенахь коммунистийн Ӏедало. Иштта шен масийттаза доккхачу пачхьалкхан совгӀатана чувелла а, чукховдина а волуш, нохчи хилар бахьанехь хьа ца луш лаьтташ чӀогӀа дика тӀемало, шен тӀам тӀехь волу, ша тайпана варандо а волуш, Хьажбикаров фамили а йолуш, цуьнан баьччо, эскар баьччо цуьнан, шен хьуна кхин дан гӀо дац, хьан къам иштта цӀера даьккхина ду, динна къам, иштта хьайн къам долуш тӀегӀо лаха, Сибрех, Казахстане йолу иштта дӀабигина бу уьш аьлла, некъан цунна цхьа кехат а делла, и шен нах лаха араваьлла, дукха чӀогӀа некъаш беш, хало, мацалла, шело ловш, тӀаьххьара Жамбульский областе кхаьчча и, цигахь цхьана нохчий бу хьуна аьлла, цхьана тогӀи ала мегар долуш, иштта цхьа ах лаьтта бухахь йолуш, цхьа тоьла санна, цхьа шичо йолуш меттиг хилла, оцу чохь и доьзал, да а, нана а, цхьа ши кӀант а хилла. Юха хӀара ша Ӏаламат чӀогӀа гӀелвелла хилла, кхидӀа валалур воцуш. Буьйсехь цигахь цара саца аьлла. Кхунна хьалха билла кхача боцийла, цунна гуш хилла, доьлхуш жимах долу бер хилла, юург йоьхуш. ТӀаккха и да араваьлла, хӀусамда цхьанхьа вахана лелла, дикка хан яьлла, юьстах буьйлуш, шабар-шибар деш, шена хьалха йоьӀач хӀиттина буйла хууш, вай нохчий чӀогӀа ма дай, тӀаьххьара ша мацалла велла, и бепиг юха дӀалуш Ӏедал хилла-кх вай даима. Ю и хӀусамда чу веана, цо цхьа ах бӀелиг шекар, цхьа кан хиллал мукх балахь, кӀа далахь, цхьа бепиг юьхк иштта и цхьа вовшах тоьхна, кхунна хьалха охьайиллина. ТӀаккха ша хӀума яло йолуш ма вац, ша хӀума а еана, шена хьошалла дина аьлла, и сурт хӀоттийна цо, вукхара лаахь а ца лаахь а яа бохуш, тӀаккха, хӀан-хӀа, ша мета вац аьлла, юха цара барт бина делахь, иштта ша, шаьш хьалха ца хиллачу буьйсанна ца кхоллуш Ӏийр вац кхин аьлла, хӀара ма тӀаьхьаьжча гуш хилла мацалла чӀогӀа гӀаддайна. Иштта охьабийшича, Ӏуьйранна самабоьлча, оццул дукха иза дуьйцуш яхь, ца дийцало соьга. Лагуш а туттий. Мацалла велла карийна-кх царна. И Хьажбика. Оцу юучух куьг ца Ӏоьттина цо. Ша охьа ма-йиллара лаьтташ йилла а йолуш, велла Ӏуьллуш ши дакъа карийна царна. ТӀаккха иштта нахе хабар дахьийтина цуьнан гергара наха, иштта кхузахь шаьш дӀаволла цхьа бахьанаш лелийна шуна, шу саг иштта дӀаваьлла аьлла. И доьзал мацалла цхьа кӀант воцург, 13 шо кхаьчна, ша берш белла. Оцу масало хӀун гойту? ХӀинца вай яхь йолуш, яхь дӀа ца елла мацалла велла, кхин тӀе а кхойдина хьаэца. И мел кхаьллина а кхалла шен йиш йолушехь, оцу доьзалехь долу хьал гуш хилла цо. ТӀаккха хӀун ю и яхь? Ала йиш юй цхьана дешца яхь, хӀара ду-кх, ворхӀ ду-кх аьлла. Лаам, ницкъ бу и. Оьрсийн маттахь аьлча, сила воли. ТӀе ца кхойдина и цуьнга, ца кховда ницкъ хилла-кх цуьнгахь. Доьналла ду и. Къинхетам бу и. Доьлхуш, мацалла бер долуш, ша муха кхоллар ю аьлла. Ну, дуккха а ду-кх, Ӏаламат чӀогӀа доккха масал ду-кх и. Иштта лелаш хилла вай дайшкахь дуьйна вайна юкъахь яхь боху хӀума. Ткъа хан-заманахь керла тӀееана замано, цхьацца хийцаделла эхь-бехк, гӀиллакхаш, ламасташ юкъахь яхь боху хӀума дӀаяьллий техьа, цуьнан ларам, цуьнан мехалла аьлча, ца яьлла. ХӀокху заман чохь дуккха йоццуш вайна а хиира и ца ялий дӀа. Яхь дӀа ца яла, цхьа тӀедеана долу къоманна а хьакхалуш, массарна а цхьа боьха сий дойуш, цхьана боьхачу хӀумано адам суьртехь долу шайтӀано и цхьа йоӀстаг йийча, и боьха хӀума кураллаш еш лелаш шена гича, Ӏа а ца велла. Дозанал арахь верг, ша верг гӀошах тоьхча, 3 миллион сов волу нохчичун хӀоранна кхочуш долу дакъа бен шена ца кхоччушехь, са дӀаделира оцу кӀанта. ТӀаккха цунна даьлла долу орцано гайтара-кх халкъо мел мах хадабо. Яхь боху кхетам бисина, ца бисина лелаш бу бац. ХӀара дерриг а дуьне дуй техьа хӀокху мохк хьататтаделла аьлла, оццул орца делара-кх цунна. Цуьнан тезета. Иштта яхь боху хӀума вайн нохчийн къоман юкъахь, хьан хетарехь, вай цӀийца дӀаер йоцуш, хьалайогӀуш цӀена мехала ю иза. Яхь йолу кӀентий боцуш ма буьсийла вай мохк. Хачукаев Ӏела ву Гихтар Хьамзи Ӏабдаллин кӀант. 1950-чу шарахь дуьнен чу ваьлла а ву, тайпана варандо а ву. Вайн нохчийн къоман юкъахь яхь бохуш долу дош цхьа тамашийна къорга маьӀна долуш, ша тайпанал йолуш лелаш ду. Хьо цуьнан маьӀна даккха воьлча а, хьесапе делча а, шина-кхаа дешца хьан делла а лур дац цуьнан маьӀна. Вай дайшкахь дуьйна алар ду лелаш: яхь йоцу кӀант дуьнен чу ма волийла, дуьнен чу ваьлча, агнар ма вуссийла. Оцу аларо гойту мел онда ладаме дош ду, мел онда маьӀна долуш шуьйра кхетам бу, мел мехала кхетам бу вай къоман юкъахь лелаш долу яхь боху дош. Яхь хьо дӀадийца ваьлча, цуьнан маьӀна хьаделла ваьлча а, муьлххачу а кхечу къоман маттахь дуккха а дешнаш гулдан дезаш хуьлу. Масала, нохчийн маттахь а алалур дац шина-кхаа дешца яхь боху маьӀна хьадоьллуш хӀун ду аьлча. Вайна евзаш йолу синмехаллаш, доьналла, майралла, комаьршалла, ийман, нохчалла, къонахчалла, иштта дерриш цхьаьна хьоьца дацахь, хьо яхь йолуш ву ала йиш яц. Оцу яхьо цхьана вай Дала кхуллуш адама ворхӀ тайпа латтах кхоьллина боху, оцу тайпана и дерриг а ас цӀераш яхьна синмехаллашца цхьаьна кхиъна кхоьллина дош ду и яхь. Цуьнан ораме хьо тӀекхиа ваьлча, суна хазар орам мелла а герга хеташ хуьлу, карадо эхь. Юьхь, яхь. ТӀаккха и кхоъ дош а хьан хетарехь, цхьана орам тӀера хьадаьлла тарло, иша дешан говзанчашна дика хуур ду. Ткъа яхь дӀа ца луш, хийла шена боккха эшам бина, могушаллах ваьлла, бахамах ваьлла, са дӀаделла меттигаш бу дахарехь. Масала, цхьа масал далор ду ас сайна хезна долу. Вай нохчийн къам Сибрех дахийтича, тӀам тӀехь дуккха а вай кӀентий хилла, ледара тӀом беш а ца хилла, вайна ма-хаъара, и вайна тӀекхоьллина долу харц вай мостагӀий ду аьлла халкъ. Иза нийса доцийла, йоккха харцо юйла гойтуш, турпала тӀом беш кӀентий хилла. Оцу тӀам тӀехь оьшуш боллушехь, тӀам тӀера юкъара а бохуш, цӀа бохкуьйтуш хилла иша, царах ца тешам гойтуш санна хилла кхин Ӏедало, цу хенахь коммунистийн Ӏедало. Иштта шен масийттаза доккхачу пачхьалкхан совгӀатана чувелла а, чукховдина а волуш, нохчи хилар бахьанехь хьа ца луш лаьтташ чӀогӀа дика тӀемало, шен тӀам тӀехь волу, ша тайпана варандо а волуш, Хьажбикаров фамили а йолуш, цуьнан баьччо, эскар баьччо цуьнан, шен хьуна кхин дагӀо дац, хьан къам иштта цӀера даьккхина ду, динна къам, иштта хьайн къам долуш тӀегӀо лаха, Сибрех, Казахстане йолу иштта дӀабигина бу уьш аьлла, некъан цунна цхьа кехат а делла, и шен нах лаха араваьлла, дукха чӀогӀа некъаш беш, хало, мацалла, шело ловш, тӀаьххьара Жамбульский областе кхаьчча и, цигахь цхьана нохчий бу хьуна аьлла, цхьана тогӀи ала мегар долуш, иштта цхьа ах лаьтта бухахь йолуш, цхьа тоьла санна, цхьа шичо йолуш меттиг хилла, оцу чохь и доьзал, да а, нана а, цхьа ши кӀант а хилла. Юха хӀара ша Ӏаламат чӀогӀа гӀелвелла хилла, кхидӀа валалур воцуш. Буьйсехь цигахь цара саца аьлла. Кхунна хьалха билла кхача боцийла, цунна гуш хилла, доьлхуш жимах долу бер хилла, юург йоьхуш. ТӀаккха и да араваьлла, хӀусамда цхьанхьа вахана лелла, дикка хан яьлла, юьстах буьйлуш, шабар-шибар деш, шена хьалха йоьӀаца хӀиттина буйла хууш, вай нохчий чӀогӀа ма дай, тӀаьххьара ша мацалла велла, и бепиг юха дӀалуш Ӏедал хилла-кх вай даима. Юха и хӀусамда чу веана, цо цхьа ах бӀелиг шекар, цхьа кан хиллал мукх балахь, кӀа далахь, цхьа бепиг юьхк иштта и цхьа вовшах тоьхна, кхунна хьалха охьайиллина. ТӀаккха ша хӀума яло йолуш ма вац, ша хӀума а еана, шена хьошалгӀа дина аьлла, и сурт хӀоттийна цо, вукхара лаахь а ца лаахь а яа бохуш, тӀаккха, хӀан-хӀа, ша мета вац аьлла, юха цара барт бина делахь, иштта шаьш хьалха ца хилча буьйсанна ца кхоллуш Ӏийр вац кхин аьлла, хӀара ма тӀаьхьа гуш хилла мацалла чӀогӀа гӀаддайна. Иштта охьабийшича, Ӏуьйранна самабоьлча, оццул дукха иза дуьйцуш ца дийза соьга. Лагаш а тутту. Мацалла велла карийна-кх царна. И Хьажбика. Оцу юучух куьг ца Ӏоьттина цо. Ша охьа ма йиллара лаьтташ йилла а йолуш, велла Ӏуьйраш и дакъа карийна царна. ТӀаккха иштта нахе хабар дахьийтина, цуьнан гергара наха иштта кхузахь шаьш дӀаволла цхьа бахьанаш лелийна шуна, шу саг иштта дӀаваьлла аьлла. И доьзал мацалла цхьа кӀант воцург, 13 шо кхаьчна, ша берш белла. Оцу масало хӀун гойту? ХӀинца вай яхь йолуш, яхь дӀа ца елла мацалла велла, кхин тӀе а кхойдина хьаэца. И мел кхаьллина а кхалла шен йиш йолушехь, оцу доьзалехь долу хьал гуш хилла цунна. ТӀаккха хӀун ю и яхь? Ала йиш юй цхьана дешца яхь, хӀара ду-кх, важа ду-кх аьлла. Лаам, ницкъ бу и. Оьрсийн маттахь аьлча, сила воли. ТӀе ца кхойдина и цунна, и ца кховда ницкъ хилла-кх цуьнгахь. Доьналла ду и. Къинхетам бу и. Доьлхуш, мацалла бер а долуш, ша муха кхоллар ю аьлла. Ну, дуккха а ду-кх, Ӏаламат чӀогӀа доккха масал ду-кх и. Иштта лелаш хилла вай дайшкахь дуьйна вайна юкъахь яхь боху хӀума. Ткъа хан-заманахь керла тӀееана, замано цхьацца хийцаделла, эхь-бехк, гӀиллакхаш, ламасташ юкъахь яхь боху хӀума дӀаяьллий техьа, цуьнан ларам, цуьнан мехалла аьлча, ца яьлла. ХӀокху заман чохь дукха хан йоццуш вайна а хиира и ца яьллий дӀа. Яхь дӀа ца яла, цхьа тӀедеана долу къоманна а хьакхалуш, массарна а цхьа боьха сий дойтуш, цхьана боьхачу хӀумано адам суьртехь долу шайтӀано и цхьа йоӀстаг йийча, и боьха хӀума кураллаш еш лелаш шена гича, Ӏа а ца велла. Дозанал арахь верг, ша верг вовшах тоьхча, 3 миллион сов волу нохчичун хӀоранна кхочуш долу дакъа бен шена ца кхоччушехь, са дӀаделира оцу кӀанта. ТӀаккха цунна даьлла долу орцано гайтара-кх халкъо мел мах хадабо. Яхь боху кхетам бисина, ца бисина лелаш бу бац. ХӀара дерриг а дуьне дуй техьа хӀокху мохк хьататтаделла аьлла, оццул орца делира-кх цунна. Цуьнан тезета. Иштта яхь боху хӀума вайн нохчийн къоман юкъахь хьан хетарехь, вай цӀийца дӀаер йоцуш, хьалайогӀуш цӀена мехала ю иза. Яхь йолу кӀентий боцуш ма буьсийла вай мохк.